Khuv xim tib qho kuv tus neeb ej yuav txiv nkaus xwb, tab sis nws tau ib tug phab ej kuj phim nws kawg kiag li thiab. Pab no ces lab cas nkawd lub neej tom ntej qhov lom zem xwb na. Sawv daws los pab nkawd, lawv zoo siab nrog phab ej thiab neeb ej nkawd lub neej. Mus kom zaum no mas peb tau mus noj mus haus nkaus. Nkawd twb paub, nkawd thiaj sib yuav kom nej tau npias haus ntag los tsis yog nkawd tsis paub na. Nkawd mas paub tshaj plaws tias lub sij hawm no nej txom nyem nyiaj, nej tsis muaj nyiaj mus yuav npias, es cia nkawd sib yuav. Cia nkawd sib yuav es kom sawv daws tau npias haus no, rau qhov tias sawv daws cov plab twb zais tas rau cov pem xij thiab npias yog neeb ej thiab phab ej nkawd rooj tshoob xwb. Pab ntawm no lawv tu siab heev, kuv mam li mus hais kom neeb ej nqa kiag los ce rau lawv haus ntag na. Pab no na, pab no na, neeb ej tsis tau khoom os, txhob xav li cas. Neeb ej tsis tau khoom, cia neeb ej ib tug kwv nqa los rau sawv daws haus. Nej muab ce los ua kev lom zem rau sawv daws kom hnub txhob ntev ntev. Kav tsij ce los, tsam no tau no ces tus sib thib sib thib na, kav tsij ce los rau sawv daws haus. Sawv daws haus ua kev lom zem kom hnub txhob ntev ntev rau neeb ej nkawd rooj tshoob no. Hnub no ces neeb ej mus yuav txiv ces pauv lub npe neeb ej lawm. Es sawv daws kav tsij muab ce kiag haus na. Ces kuv sim los muab koj ntaus kiag tom koj saib. Ua cas twb los cia los txawm khiav hauv tsev thiab. Ej tsis khoom no, ej tus nyab no mam li tuaj chiv no ej tug lawm. Li koj tuaj peb ntshiab los liaj hu, tab tom xwb os. Neeb ej tsis khoom li, neeb ej tus nyab tseem muab Neeb Kuab tuaj tsau kom lawv plab puv npo tiam sis mas txhob qaug kiag li no.